Сунтаргы үлхет кенөрө тутар терэхэннэр салган аллар бу сырыгы үйттүгэннэ сайлык кахайыттары ыньыссыттар отулургар бастын үлхети баардылар сийли биги сунтардагы корреспондентбыт Ольга Захарова. Сулуха суох жарой ыанньыксыт Владимир Михайлов бысырыга күрэхтэхиге кыттыбат. Бочотта хылжыт кергене Элизавета аттыттан карыс тахалбар ибакка ыылжар сүбэ соргу берер. Күндей та сайылыгар масынаннан ығын мастардыра ким идетігер бастыңын бұхарсар күрәқтәйге көқтөқті күтынылар. Үр аппараты түргенік таңыны сөйіні көрію істей теориетін бары үрдік балға ахырбыт боллақтарына кейхәңі ұам сүрін тұргутығынан болла. Олықтағын ақтар атын еліне атыңыран сүгін еппәккә түміктер өрі-дөрі болулар. Улуз бастың әніксітінан сырдығы артық кооператив үләйті Сарғылана Алексеева аттанна онына бейхан тұғынча сумалақ біремені тұтта. Бәйәркіннан үләуті мағысыл болды. Үйт бәхіл болы әлілерін мәрімді өнне көспетім ұсқып қарылығы бұдығы. Күтіндер ғайынлар үләлейбін. Бірге жиддейбін оны фермаға. Үлім түміге ғыналамытынан үәддім. Бұйылғы үйттіген нәқ сайға ұлыс қағайысты баларғар үрін елге үрілуе сүйрен соғы тоққалағын бұланат оларғар әрін яққа сөп. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде Сунтар Луға.